hele blokkendoos zit vol met kleine stukjes leven. Blok bij blok bij blok. Ik heb er zelf al genoeg, dus mag ik jou er eentje geven. Hier heb je een blauwe, speciaal voor jou. Ik heb hem voor je warm gehouden, want het wordt hier soms zo koud. Dit is een beetje medeleven dat niet iedereen heeft. Maar het was nu in de aanbieding, dus dat leek me een goed begin. En de rode mag ook niet ontbreken. Rood is voor tevredenheid. Voor kijken in de spiegel en blij zijn met wat je ziet. Voor zitten op de bank en niet verlangen naar later. Want later, dat komt later wel. Dus laten we nu gewoon praten over blok bij blok bij blok. De hele blokkendoos zit vol met kleine stukjes leven. Blok bij blok bij blok. Ik heb er zelf nog steeds genoeg, dus heb je nog even. Deze gele past bij jou. Staat mooi bij je haar. Dit is het geloof dat altijd alles goed komt. Hou die goed vast, want hij glibbert nogal snel. Maar als niets meer zeker is, dan heb je dit blokje nog wel. En dan de groene, hoe kon ik die vergeten? In de groene zitten stukjes van de mensen die je lief hebt. Hou die goed bij je, als een soort sticker die aan je kleeft. Want met dit groene blokje is jouw blokkendoos compleet. Blok bij blok bij blok, de hele blokkendoos zit vol met kleine stukjes leven. Blok bij blok bij blok, alle blokken naast elkaar, al is het maar voor even. Oeh, oeh, oeh. Oeh, oeh, oeh. Want als al je blokken vierkant zijn en de deksel netjes dicht past, zal daar ineens die gouden driehoek zijn die er echt niet meer bij in kan. En je wist niet eens dat driehoeken bestaan. Dus voor dat ene exemplaar gooi je alles door elkaar. Dan gooi je blok bij blok bij blok de blokkendoos weer op zijn kop voor een blokkeloos leven. Blok bij blok bij blok, alle blokken op zijn kop voor een blokkeloos leven. Oeh.